Mi a vociferá esaki pa e último aña i mei, laga mi tuma for di kuminsamentu di gobernashon aki den pasado tambe, ku San Nicolas mester atenshon. No San Nicolas so, henter e distriktonan di pariba di nos isla. Awor aki mas ainda ku bo tin un hotel ku ta den operashon, ku ta bezig ku su konstrukshon, ku ta nifiká algu sumamente grandi pa ekonomia, progreso di nos bida komo ta bisa sosioekonómiko pariba, pero pa Aruba tambe, no? E ta engrandesé e industria number un, e pilar number un ku ta turismo. Anto esaki pariba awor aki ku Secrets bo ta mira e efekto ku esaki tin, hopi movishon, hopi outo ta move, hopi taksisnan ta bai pariba, hendenan ta move tòg den sentro di San Nicolas, pero ainda falta hopi, hopi. Pero tambe e karetera pa ku for di San Nicolas pa ku Secrets ta den un estado hopi, hopi malu. No tin iluminashon anochi, hopi turista no ke sali anochi pasobra nan ta pèrdè. Mi mes ta biba den Cerro Colorado i si mi para pafó den un mei ora sinku outo ta bin para mi dilanti i puntra mi ta kon nan ta yega na e hotel. Pasobra no tin, no tin ningun aanwijzing, tabata tin un aanwijzing poko siman pasá, nan a kita nan pasobra nan a nan a verroest, bo sa. Anto e ta un lástima, gobièrnu tin ku pone akshon pa ku esaki. No por ta asina ku departamentunan ta dura bo dos aña, tres aña pa bo pone un pida kaminda. Un kaminda hopi importante i esaki mester di atenshon. Mi a trese diferente moshonnan dilanti den den reunionnan den parlamento i mi a vocifera mi mes publicamente. I esaki no ta hasi diferencia cu ta mi partido ta den gobierno i ta un gobierno cu ami ta sostene. Mi ta bisa tur hende e algemeen belang, e interes general ta bay riba di interes di partido, ta bay riba di partij belang. Pasobra esaki ta pa Aruba den su totalidad. Sigur sigur e parti pariba di nos isla cu mester dje esaki. Esaki ta e unico motor economico cu nos tin pariba. Anto si bo mira cayanan ta malu cu ta bayendo enanan un tin iluminacion anochi. Si bo wak Baby Beach a bira echt yen yen no tin un beach policy p'e beachnan pariba y ta kere Aruba mester un beach policy totalmente di nobo pa full Aruba pero ban tuma pariba un rato Baby Beach bo ta mira cu bo sa ayera mi a trece dilanti Baby Beach ta perde casi mei meter pa aña di beach dor cu e ta un boca y prome cu tempo di Lago Exxon e tabata un boca full habri. Lago a pone slapsnan mei mei, pone un isla mei mei, si, anto ora bo ta trese mas santu, e awa ta mas rustig, bo ta bo ta haña aanwinst di bo beach. P'e ultimo, bo a bisa binti aña, trinta aña, bo por hasi un investigashon riba dje, si, bo ta mira tur e potretnan, bo por midi nan tambe, anto bo ta mira kada bes E beach ta wordo comé, e santo ta bay. Awe e beach ta hopi mas hundu, cierto parti, ke tabata antes, pero esey ta bin door di e erosion cu tin door cu e beach ey ta full habri manera un boca awor aki. Esey mi ta corda na 2016, diesisiete mi mes tabata tin hunto cu colega Sievinger e tempo ey nos ta tin un plan total pa bay construi el bek manera e tabata ta. i ku ta hasié mas safe pa e bishitantenan ku ta bini, pero tambe pa skapa e beach ei. Mester di atenshon, e ta mirando un peliger, anto e ta un lastima. Ayera mi a trese por sierto dilanti esaki minister di turismo pa wak den e proyekto di lifeguards. Nos mester di lifeguards tur rònt di Aruba kaminda tin beach. Kòrda bon, turismo ta nos entrada prinsipal, by far, kasi 90%. Kada hende ku hoga, ban bisa ku haña su mes den difikultat den nos laman, no ta nos falta, pero nos tin ku perkurá pa atvertí nan, pa asistí nan, pasobra e ta un entrada importante pa nos. Dus e proyekto di lifeguard, e proyekto di drecha nos beachnan ta sumamente importante, pasobra esei ta un di e rasonnan prinsipal ku un turista ta bin Aruba.